ole hei tun tum chu kan mi zo youtuber zinga thokrim ber mai upianga chanchin hi hei tuna barma boina chungchanga alai fa hi han soi velok kan tua hei kan mu kan lo thlir deuh vek lomin kan ringa ani hi thokrim khop mai hei mi thinlung le ti tak zetina in dawa an boi mup lai ti hianin ani chon life ngatin i aron pe chuak thaya tin hei an che dan vel po hi ani chuan mun le muna mi pui lam le si pei lam che dan te aron life thaya tin hei han khosak dana po hianin hena phazel me ani hi chuan mi tam takin an hlawa drone mangten film khur em in an ti line ani chuan phazel maya tin a comment nga zel thei boka po atlan hei bar ma si pai pa ngoro lâu cáp rồi tí atlan luya oh bar ma si pai atlan na tu bằng hung kan nuaya bằng hung naya bằng hung dan nuaya aron bokuwak tuaka aron let khatuk me kamit nge kam moke kha ka thian pa lorian nen india ramalu tum khagan ne chumi kan tum lai tak chuan chu si pai pa chu kuwa te tak te tau chonin aron rem le rang mang khen aron wak chuak ta kamua lo man ro an ron ti chuak chuara ke kha chon tha ka la box a video te en let kha chuanin man ngai na kham lawa ani thapui na tlan sia kha ania so an man chu soi muan so an lang kai che tuna kan mu ang khanin ani chuan mitina mu chiang thei khop mai kha ral ti tak mai in beite in ve te ang chia kha ani chuan mit khan alo mu khiau zela hai takhi aro puinan hin kan ria he tiang tak mai huai sen le thokrim kan mi zo pa te zinga an om hi angai san om khopin ka ria mi in do in kap chur lai mai mun le muna life a pek chu de thil har de mai nia thil om zen lo po ni kan ringa ti chuan hei ani hi chuan han ti thei tlat maya hei takhi ngai san om nan in kan ria emya youtube shrim ha po hianin na thok na saboka lo tling tlak ni in kan ria upianga tun tum in do barmar in do na chungchang ron live thin abon ka ti khop maya ti chuan hei tun huna hen kan ron sei ve ani a channel lama te aron live thina en po kan en tam view in ka ringa a mu po mu na ma lo en sakzel po kha a thakop in kan ria ti chuanin hei ama po dam takin him takin aron kirle tura te po ngai tai la thau me